Musana uqala nisi nizawutya ntoni, nizawunxiba ntoni, nizakwambatha ntoni. Amen. Uthi jongani iintaka zezulu, jongani iintaka zezulu. Amen. Na uthi mamagama ukuze uyiqonde lo Thixo azama usixelela yona makhe sijonge iintaka zantoni. So xa nijonge iintaka zezulu ningafunda nto ngazo. Na xa ujonge iintaka zezulu, haleluya. Amen. Akukho ntaka yakhe yafa yindlala ehlathini. The only way uba ungayenza intaka uba mayife yindlala yinto yobana uyifake ku-cage. Nikona once uyithatha intaka lena uyifake ku-cage, ungexesha ungakwazi uyithini ke ngoku, ungakwazi uyilambisa. Nikona but as long as intaka i-free ingekwi-cage, ayikho ntaka ingafa yintoni, yindlala. Nakuthi uThixo masifunde nto ngeentaka zezulu. Amen. Iintaka zezulu azilali zingatyanga because utata wenu uyathini, uyazondla. Amen. The only way if ufuna intaka yezulu, glory be to God, ife yindlala, funeka kanti uyifake kwintoni, kwi-cage. And then kukho abantu babambisa intaka. Nikona abantu babambisa intaka xa bebizwa kuthiwa zii-fowlers. Fowlers, they go about in order to cage intoni, indaka. Fowlers, they go about in order to cage intoni, indaka. Uthi hlukanani noba newari uba nawutya ntoni, nawunxiba ntoni, hlukanani noba newari yobombeni. Uthi jongani iintaka zezulu. Amen. Azange zilale zingathenanga, zingatyanga. The only way akho ntaka yakhe yafa endle ifa yintoni, yindlala. Ingafa njani endle? Kuba pha endle yindawo yayo yantoni, yesupply. Yonke into eyidingayo already iphaya ehlathini. Iintethe ziphaya. Everything it needs already iphaya. The only way ungayilambisa intaka phaya ehlathini into yobana uyifake kwi-cage. Are we together? So same applies nawe. Uthi babene, if anyone is in Christ, then when you are in Christ, everything that you need in this life, it is already provided there in Christ. Everything that you need in this life, it is already provided there in Christ, there in Christ, in Christ, in Christ. In Christ your healing is there. By His stripes you are healed. In Christ you are rich. In Christ you are prosperous. In Christ you got everything that you need. Say provide you already be who Christ you got. But you don't let the bundle to banabandi bangabozus kamla zonke zizinto provide you in Christ. Somebody is caged. You don't let me buy land isehlathini. Somebody is caged. Because ubusi nobani ngalamba njani intaka ehlathini. Because babe free. Izawutya yonke i-provision kabani kaThixo. Intaka ilihamba idibana nento ezihambe provide. Akho ntaka ilambayo endle. Ngibona because uThixo wenza sure ukuba nganani zingathenanga, zingatyanga. Ndiko nawe because alahlathi environment yayo intaka. Ngibona bazalwane ishaka elwandle environment and everything that it needs iphaya elwandle. Are we together? Everything that it needs, the higher one. Same applies now. Everything that you need in this life, it is already provided in a place called Christ. Now everything that you need in this life, it is already provided. It is already provided in a place called Christ. If anyone is in, you must be found in Christ. Then go by in Christ, who's a turning down city by His stripes. You are healed. Healing is there. Provision is there. Riches are there. Wealth is there. Money is there. Everything that you need, it is there. And uThixo ufuna usiqhamla zonke izinto akwenzela zona in Christ. But kutheni kubonakala abazalwane bengaziqhamli izinto? Why abantu abonakala baziqhamla izinto uThixo abanike zona in Christ? Where is your healing? Where is your prosperity? Where is your wealth? Where is your everything in Christ? Amen. Ukuze understand makhe siqala sinqokola ngezintaka uYesu athetha ngazo. Uthi ukuze understand uThixo when it comes to provision. Uthi musani qala ubani wayo. Let go of intoni? Because why you worry opposite of faith. The only way uba ungayenza intaka mayilambe ehlathini uba mayifake kwintoni? Kwi-cage. That's how abantu bacage indaka
phaya ehlathini ngaba kuthiwa zintoni zii-fowlers. Because John Psalms 91, I will show you something. Psalm 91, he who dwells in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, he is my refuge and he is my fortress. My God, in him I trust. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler. The snare of the fowler. The snare of the fowler. So that in the spirit there are fowlers educated in traps in order to cage abazalwane banga experience provision kabani kathixo. Le enye ye-cage usathana azisebenzisayo as a fowler ukuminxa abazalwane, praise God, kwi-place of provision yabo. It is a snare ye-wire. The devil uses iwari ukuba minxa abazalwane from the source of supply, from ubani uthixo. The more uba newari uyayiminxa i-provision kabani kathixo. Once uqalisa uba newari ngezi zinto, are we together? Ungexesha you are caged by the devil. Xa uza in a form of a fowler in Christ. Bikhona? But phaa kwindaka he's a fowler usebenzisa i-cage. But xa sithetha spiritual, bikhona abazalwane. Because the Bible must compare spiritual things with the spiritual. When you are in Christ, pa in Christ, ifana nehlathi lakho, ifana nendle yakho. Yonke into oyidingayo ipha provided pha kuChrist ikhona. But ukuthena abantu bakwazi uzixhamleza uThixo abanike zona abantu in Christ, because abantu they are caged. Ngephi le cage usebenza nasebenzisileyo as a fowler, usebenzise ntoni? Uwari. Babanjiwe ngewari ikhona abazalwane. Because wari opposite yantoni? Your call. Amen. And number two, number four, when you experience the provision kaThixo, you must let go of your worry. Okay, you must break loose of the cage and only your worry. But we thank God for the promise 80. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler. Uthi musana bane worry nithi na utyandona ngoba dona usela ntoni. Uthi jongani iintaka zezulu. Praise God. Uthi azihlwayeni, azivuni, azenzi savings, kodwa asoze zilale zingatyanga ngoba uthi because your heavenly Father feeds them. That's for the first time in the record of the Bible. Zange abantu basebabile bake bava umuntu befana kuThixo as their Father. Jesus was the first one to say God is their Father. He's our God, He's our God, He's our God. Now when Jesus had a mentality of Him being a God, but as a personal, realize that you have a Father in heaven. That if He's your Father, why the Father? It means a source of supply. Then if God is your Father, but if you understand if you only refer to Him as God, are we together? As God, but He's not just God, but He is your Father. Say, God is my Father. The creator of the heaven and the earth, the creator of the universe is your Father. The creator of the universe is your Father. Is your Father. Amen. Your Father can be God of everything, but to you, He is your Father. The God of the universe is your Father. Now, what you understand, He is not just God, because the mentality of Mars in JS no, He cares for you. That is why we have to understand actually He is your Father. If your Father ceases to eat, angayeka njalo uqinisekisa into yobana wena ulalukile. Cha uma engayiqondi into yobana lo Thixo uyi-one ufithe intaka kwayintoni utata wabo. Your Father actually feeds this earth. Ukuba utata wakho wasezulwini wenza sure into yobana intaka zilala zityile, uba ngutata wakho ubhizi lo wenza loo nto anganika nje loo nto. Uke xa ubuza obalulekileyo uthi wena awuxabisekanga nangaphezulu kunazo. Awuxabisekanga nawe ngaphezu kwazo endaka.
awuxabisekanga na wena ngaphezu kwazo, awuxabisekanga na wena ngaphezu kwezindaka. Ukuba uThixo usixabisa kangaka ezindaka wenza sure zinala zityile, kubethi lapho wena kwelakho ixabiso kutata wakho sezulwini. Ndiyaphinda ndithi ukuba uThixo uzixabisa kangaka indaka wenza sure into adenze umzekelo ngazo, athi khawujonge indaka, akho ndaka ilambayo endle, akho ndaka ilala ingatyanga, because your heavenly Father make sure mazilala zitheni zityile. Uthi wena awuxabisekanga na ngaphezu kwezondaka, wena awuxabisekanga na ngaphezu kwezondaka. Kuyobekisa lapho xa uThixo sikhathela kangaka ezindaka, kuyobekisa lapho uxabisa kwakhe wena njengomntana wakhe. Ingaba wendaka zixabisekile zona ngaphezu kwakho? Kulula ukutsho kwangoku ne, but let me help you understand. KuMatthew chapter 10, anixabisekanga na ngaphezu kwezintoni kwezindaka. Now make sijonge ixabiso lezindaka. Ukuba uThixo usixabise kangaka ezindaka, lungakanani na olakho uxabiso? Are not 2 sparrows, 2 birds? They are only sold for a copper coin. Now, mandikwenzela nge-times uzakwazi uzi-understanda for namhlanje. Uthi iindaka ezimbini ngela xesha zazikwazi ukuthengiswa ngesenti. Iindaka ezinjani? Zaziduru ne? Oh, thank you. You're clever, wake up. Iindaka ezimbini wasifuna ngantoni? Because even namhlanje uba ungayo kwindawo ethengisa iindaka, akho ndaka ezimbini wasifuna ngantoni? Nikhona bazalwane, uthi iindaka ezimbini ubukwazi usithenga ngantoni? uYesu uthi uYesu uthi iindaka ezimbini akwazi usithenga ngantoni? Ngesenti. Are we together? Ndibeke nge-terms uzakwazi uyi-understand. Uthi verse 31, glory be to God. Uthi do not fear, therefore, when you are of more value than many sparrows. Uthi njengoba sezidityanisiwe zininzi ezindaka, kodwa wena lakho ixabiso lingaphaya. Ukuba nithi xa ithengwa ngesenti iindaka zimbini nithi zitshiphu, thina ukuthi ezindaka zixabisekanga. Xa uThixo zixabise kangaka ezinto zingaxabisekanga, kuyobekise lapho lakho ixabiso. Xa ezingexabisekanga ade enze sure into yobana zilali zingatyanga, kuyobekise lapho kolakho ixabiso. But now uThixo ufuna uunderstand something, elakho ixabiso lungakanani. Nikhona bazalwane, xa usiya esikolweni uyofuna ii-fees zeso sikolo uba yimalini ufuna ukusa umntana akekho esikolweni, kuthiwa no, isi-fees apha ngenyanga yi-5,000. Cheap ne? But once uve by 5,000, but because uqonda isikolo uba si-excellent, imfundo yalapho iphucukile, na uyisacrifice la 5,000 ngenxa ye-value ye-education ephaya. Nikhona bazalwane? Nikhona? You are willing to sacrifice le mali because of i-value ye-education etheni efumaneka phaya. Now you so much value in education to a point you are willing to sacrifice 5,000 for it. You so much value this car that you are willing to sacrifice 500,000 for it. You so much value this house that you are willing to sacrifice R1,000,000 for it. Because ixabiso lento ubona ngento theni oyisacrificeayo for yona. La senti iyabonakala uxabiso lezindaka. Nikhona? Kodwa le 5,000 ibonakala uxabiso lalento. But when I don't let a sacrifice for wena. For God so loved the world that he gave his only begotten Son. God sacrificed his own Son for you. How much value? Unoxabiso lungakanani de uThixo anyingane unyana wakhe uphela komzeleyo. IBhayibheli asithengwanga nganto eziphathekayo nasilivera nagolide, kungekho mali enosikhulula, but God sacrificed his only Son for you. You can be willing. Ingakanani value yakho? Ingakanani value yakho? Ingakanani value yakho? Ingakanani ivalue yakho de uThixo ancama uThixo? It took God for you. How much value? IBhayibheli ukukume bukaThixo bunjengomntu adiscoverisha i-treasure phantsi komhlaba, ahamba afuna ukuthenga wonke lo mhlaba ngenxa yela treasure itheni iphaya. Ngamagama bemhlabeni uThixo wabona ezi treasure zinini, wade wahamba he bought us.
with his precious blood. Uxabiseka kangakanani? So indaba zimbili ezithengwa ngesenti uthi even sezidibene ziyi-flock nikubona abazalwane zazitshini zingayixabiseka zini ukuba uthixo uzixabise kangakayana izinto ezingayixabisekanga kuyobekselaphi wena uzixabisekeyo ukukhathalela kwakho uthixo. Can we think about this? Nonke xa ufuna i-supply kuthixo number one uqala ufuna kube free from the cage alone you-one nikona. Number two, God says realize that God is your Father. Number three, ile supply ihamba naba abantu baqale baqonde i-value yakhe in Christ. Now why am I experiencing provision from Uthixo nabangakaneleyo? Nisibona nezinto izinto ezininzi. Nisibona uThixo engumntu obhizi for unga-attend issues zakho. Nisibona nisimpula kanjaka. Nisibona nezinto ezigqoka amanekineki, izinto ezinemilomo entshuntshu, izinto ezingekho wethi nikona. Uthixo zanaxesha abantu abathi yefumani nisibona ningenavelu nikona. Kanti xa uqalisa uunderstand ubana it took Jesus Christ uxabiseka kwanani xa usithi my father, he says my child, because he knows what he sacrificed for you. Romans chapter 8. Komntu ndimncedaya? Are you sure? Mamela bazalwane nyaka singena kuwe kenyazelanga umuntu angaphangele aphangele. I'm trying to help you. Suba na worry ngalo December mntakaba uzaba thiki. I'm telling you izaba ngomnye nje uDecember ngomangaliso. Nabo bukudala bengagoduki senze ukhumbule ekhaya wasezulwini. I'm telling you kuzabuya abantu ekudala bechiphile for a long time. Hallelujah. Ngoba sifonela ukhumbule ekhaya wapi wasezulwini. Oh makabonga Yesu. Makabonga Yesu. Makabonga Yesu. Sifonela ukhumbule ekhaya wapi? Kati bayabuya. Noba edalele ityelo kutata wakhe kumama wakhe umuntu uhleli utshipile akazaza nobona abantwana mthele ngikula i-phone calls zizawungena bazawubuya. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona bazalwane nokuthi ndixabisekile. Chapter 8 kamekhala ngokumeli uRomans chapter 8 verse 32 uthi ukuba uThixo if God did not spare his own son nikhona ukuthi bazangamgcina unyana wakhe kwaye wasuka wamnikela ngenxa yethu angathini na ukusivimba ezinye izinto nikhona. If God did not spare his own son but he freely gave him up for us, how can he not freely give us all things together with him? Ngicela ukuza bazalwane yabona if uThixo akanofuna ukunika impiliso ngathi kuthi impiliso ixabisekile phezu konyana wakhe. Uba uThixo akakwazi umbamba unyana wakhe ngenxa yakho angathini ubamba impiliso, angathini ukubamba ukunika i-custody ngoDisemba, angathini ukubamba nikhona angathini ukubambela impahla kodwa zange mbambe bani unyana wakhe ndixabisekileyo. But how can you not freely give you all things together with him? So God wants to give you freely. He wants to give you freely all things, all things, all things, all things. If he gave you his son, he can give you everything that you need. Akunika la msebenzi, akunika la mpahla. Nikhona bazalwane, akunika la moto, akunika la ndlu. Akunika la bantu ufunayo. Nikhona bazalwane. Nikhona because you understand it only if you are. Hallelujah. So funda verse 25 Matthew 7:9, Matthew 6:25. Musamkhalela ubombeni uba nisilawula. Nabasho uba naxabana uthini nizawudla ntoni. Let go of iwaba. What are you going to eat? Yazi ngicabela xa ungena wari bese ngathi uthi responsible. Ukuba le deception abana ingathi xa umzali ungena wari bakuzathiwa ntoni ngathi ngana ukhathala. Esibi ngathi xa unewari ngathi uyathini? Kanti kwexesha ungakhathaliyo xa ukhathala xa ungakhathaliyo ungexesha ukhathala ke ngexesha uthi ungakhathaliyo ixesha ungathini ungakhathaliyo. Kanti uthi ufuna ube careless in the care of God. Tell the neighbor that you must be careless. Urokana careless man. Yes, tell the young guy I am careless.
I care less. I don't care because I know God cares. Because let me when we are katala, over ukatale, let me stress, depression. Imagine also woman by the car was a shaman of a public class to all of our August Baby one. And as a secret, because no matter what, it was not like our tata, it was come from his father would buy capatin, their rice. Yes, another one. You are refining my lip again. Isn't it jelly? Isn't it custard? Then why worry about the then why worry? But how about faith? Faith is evidence of things not seen. By faith, but faith can do something for you, but worry. It can totally do the opposite or do nothing. Then why worry? Why worry about your food, your clothes, your children, your family, your marriage, your spouse? You are a guy who looks at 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 business, you are a guy who wants a clever, you are a guy. Then why worry? Imagine if we worry. Instead of better the opposite, there's a yes to stand by the car, but right, praise God. What is God trying to say to you? God wants you to give you the best and the quality of life. Unisebenzile wari ngempahla likhona bazalana ubomi bunaphezulu nantoni kunempahla unceda ntoni nyani into benazo zonke ezimpahla uzifunayo kuThixo but unathi egula fashion account because fashion is correct ngina mthengana impahla amafoshe abasincede umuntu ogulayo it looks bad. But God wants to give you a best and quality of life. Don't worry about food. Because I want to give you life. Put allergies. Put enjoy. That is not life. God wants you to enjoy life. Allergies, limitations ezithile. That's the kind of life that God wants to give you. Amen. Not ubomi uzathi uba nazo imoto nezindlu awukwazi nozi-enjoya zonke ezo zinto. That's why I refuse in life. Uphangela ubomi bakho bonke wale xa nasithi uthi uzanike retirement. Naloo ndlu akwazi no-enjoy nokukho iphula awukwazi noqhuba awunamandla hayi. No, I don't want that kind of life. If you want to ezaba nephula ezakwazi ukubhukuda kuyo ngoku ndinamandla ukubhukuda. Because that's life. I'm telling you yes. Yes. Tell me yes. So, musani uba nexhala uba nawutya ntoni, siyavana bazalana, nawunxiba ntoni, nawusela ntoni. Ukuba anikwazi undiva kulo myalezo itsana uba naxhala uYesu, uswana uba naxhala. Break loose of worry. Break ntoni? Loose, let go of worry. Uthi jongani iintaka zezulu. Iintaka zezulu azihlwayeli, azivuni, azenzi savings. Kodwa uThixo wenza sure zilala zithini zityile. Uthi nina ninaxabiso na elingaphezulu kunazo. Ukuba le nexabiso aliqondi, uyaziqonda uba iintaka ikwazi uzithenga ezimbini ngesenti ixabiso lazo. Wena wathengwa ngamalini? Zange uthengwa ngamali kodwa wathengwa ngegazi lixabiso lakho. Ukuba uThixo uyakwazi uzinakekela ezinto ezingaxabisekanga kuba kuselafuna ngenye na wena ngixabisekile. So, xa ujonga i-provision kaThixo ufuna ukunderstand into ezintathu. Number one, break loose of i-cage yantoni yewari. Because the more unewari uyayiminqa i-provision kabani kaThixo. Number two, okay, apha ndikwazi uzinceda ukuba ungabi nalo exhala ndikwazi uzinceda. Ayazithi akuxelela into ongenokwazi uyenza. Ndiyaphila. Ayazithi akuxelela into ongenokwazi uthini? Xa sithi do not worry, it means it is within your power. Nikhona bazalwane uba ungakwazi ukuthi let go of intoni iwari. Iqala phi? Uthi don't worry saying musani ukuxhala nisithi ngamagama amaxhala aza ngokuthi ngamagama the first step efuna uyekhulula ke kumaxhala qala uthethe le opposite. Ishebe uthi andiyazi uba impahla ezavela for iChristmas ukuthi impahla ezava khona kule Christmas. Into abantu andiyazi uba ukutya kuzavela kulo December, ukutya kukhona kulo December. Ijeli ikhona.
I-custard ikhona. Hey! Hallelujah! Uthi Lazarus ikhona. Njengoba zi-sweet. Amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Uthi mpahla Christmas itheni? Ungakubasela abantu banandazi bazawuthini? Musa ukhala usithi. I wonder azaphathela lo nyaka uzayo. No, sofuna uphathele izinto ngonyaka wena, unyaka uphathele izinto. Ulo nyaka zayo yaphangela. Lo nyaka zayo. Hey, lo nyaka zayo. Hey, lo nyaka zayo. Hey, lo nyaka zayo. Hey, lo nyaka zayo. Musa ukhala usithi. I wonder zaphuma la ephepheni. No! Kanti iyaphuma exam number yami lo nyaka. Iyaphuma. Ndiyakwenye i-grade lo nyaka zayo. Musa ukhala usithi. I wonder ndenze kahle ngala subject. No! Ndenze kahle ngala subject. Ngibhale kahle ngala subject. Because amakhala aza ngokuthi don't worry saying. Means that by saying uthatha amakhala. Because so iqala abamlonyeni sukhupha izinto. Don't give amakhala akho i-voice. Instead thetha lento ikhaseneyo. Are we together? So number one, xa ufuna ubona provision, let go of worry. Tell your neighbor, say, let go of worry. Number two, then you must realize that God is your Father. He's not just God. When anybody wants to ubona provision, isolo umuntu uthatha uThixo umkhulu izinto ezinezincinci ezinexabi. Kuyibona le leyo. Yabe lo sesicela la mthatha sithi sonini nanini. Mthandi wezulu nomhlaba. Wena thethe isixhobo sikaJuda, wena unguThixo. Asizonto singabaniki. Sinomlomo ojuju. Nkosi, asiyonto ekuseni baba. Singabona. Because you always sinje zonke izinyukundu kuze izincinci zingenaxabiso. Ungathanda into abana uthi ungumoni. No. Instead bamreferela ufuna ubhika into say my father. If I was in my father, oh, ndikubule ngesabukathixo xa uwayenza Kristu ndihlatywe ngegazi ndizelwe ngokutsha ndizelwe ngumoya wakho. Izisidalwa esitsha zonke into ezindala zindlela wena zakho umxabiso unyaka wakhombisa ukristu ungathini ngokudlula zona ezinezinto. Yini baba? Because you are realizing God as your Father. Number three, understand ntoni ixabiso lakho in Christ. Uzalazi njani ixabiso lakho? It's possible. Realize your faith.